jong ikong silbina lamin kayang bariba village lakuna bangkuai haying ulay ihimen jengi ide Fatima lamin kayang baripara jengu Richard lamin kayang nadu kapo baudang rit kulong na wajay wabating buram ya ulay ulas dang yang jeng kulay jengu Hakalawar Primary School sendai kemai senang nang talak pedeng nang talak ting ya kelas 4 hadu kelas 7 Hak Primary School Sendai Mission ya kelas 8 hadu kelas 10 Lalek ban pule ban pendep Hak Secondary School Sendai hading ngajing pendep jungu ya ke SSLC House Name Ahjar Shpeu Lalek ban peniso ilade bakajing aselok jang kasing Holy Cross kumtau lalek sa Hasumer Haribhoi District his name kata House Name Ahjar Shpeu katwe nak benca ke orientation program hadin kane ulalik ban pule ya kelas 11 12 hak Holy Cross School Agartala Tripura house name Katway Katar hadin kelas 12 kiba haloy gelap hai ban pule yang philosophy hak Christ King College Light Unkra Shillong bala pendepika house name Ahjar Kasam ban hadin kane ulalik ban pule GBA Holy Cross College Lembu Chera Tripura bala pendepika house name Ahjar Kakra hading kecing pendepik ya KBA tiba halo jo kila ibit yo ban ya Shekman hak kecing pule riniam kumta kala pai o ban lekno hak novitian ha Tamil do kabalong his name genti Habakut jong kecing syong jo hak novitian kata house name Ahjar Kakandai pula shim kecing smai banengkong bahading kajing semai ulalik bandai Regency Saint Andre Parish Hujung Nagar Tripura ondala pendai Regency house name Arja Arpel ulalik ban pule yak theology hayana dipa Institute of Philosophy but Theology hadin bala pendai yak theology pula shim yak kajing semai bakaduk hakat pradrik setembar Ahjar Arpelai berhak seni kebabut kata hak kendai trik setembar lapun tentang dikon yo dai lendok sat jong jalan yang une irai Reverend John Roderick Didi nang talak ayu Holy Cross Parishum Kiang nak pencaban tri kumidikon balkon pura bandong tulendo jong ulai nak penca kajim uniam kajim mensim jo dikon shim ya kana jin imsni ngalai pi kunuksa wa kumbang la de api hero hende kumjo na gospel jong Yohanes kalnong hatlai kad khot hat sam